Nwng oro tamo khlai? Oro mondir tangnai no tang tongo baba. Mondir, bopti mondir tangna nai? Oro Tripureshwari tongo. Tripureshwari mwtai tongo. Boro tongo bo? Hi koi adugo. Oro tongmani tabuk oro tubnai? Tubnai. Nwng oro pujinai? Pujinai baba. Nini sinimung tamo wngkha? Bumung tamo? Ani Krishna Charan Telanga. Krishna Charan Telanga. Age nok biyango nini? Lengti o. Lengti bari. Lengti bari tongo na? Ke nwng tabuk oro mwtai puji sinai? Oh. Obo khai nok, mwtaini nok na? Baba. Oh, nok rok phunuk di. Nok rok phunuk di, bini nok rok, bini nok rok chak di. Bini mo tamni bagwi nok tang? Mo ani mwtai tongo. Tam mwtai? Trinath Gosai Joy Kali. Oro pujinai nwng? Boro bo age boro tongmani? Age Behela o. Behela o. Obo jagani bumung tamo? Maga Sukiabari no. Sukiabari? Hingke nwng tabuk Sukiabari o mwtai nok tangwi oro pujinai? Pujinai. Age ayang o pujima de tong? Oh. Hingke nini logi sabo sabo tong te nwng tai ke, kebo kwrwi ang chaisung. Hingke nini mwtai rok khe buko? O, tei buphang tola nokhungo. Buphang tola o nogo kabujak? Hingke nok paikhai nwng nainai? Nainai. Hingke age boro tongo hinmani nini para? Behelabari no. Nini totong logi song bwrwi de tong, nini bihik de tong? Kwrwi. Kwrwi? Kwrwi. Nini sabo sabo tong? Kebo kwrwi tabuk. Kebo kwrwi? Kwrwi. Nini bai boin? Thwibaikha. Thwibaikha? Saichung no nwng tongo? Saichung, saichung. Hingke nwng chama rok khe bumtwi khe cha? Bikha birwi chao. Bikha birwi chao? Bikha birwi khe salo bustu rok man? Mano 2 kg, 2.5 kg. 2 kg, hingke 2 kg mankhai koi din rok chai man nwng obo? Hoito 5-6 din. 5-6 din? Hingke obo mairung tongsani da nwng bikha bir na mairung pai de taisa bikha birna thang? Ang kam khai poisa nang bwle baba. Tamo kam khai? Japa rok, chekuk rok, o kumkali rok, hingke o takuk rok, aborok koloi rok, wa o. O bising bising kam bo khaio, bikha bo biro. Kam khai khe bwswk man salo? Salo abo jodi khai ma khai ba 100, 150 khe khlai. Ke nwng to mwtai se pujio, nwng buphuru kam khlainai? Puji to puji to aswk waruk mankha lungkha baba, gana no aswk waruk. Ke nono bui bisas de khaino mwtai pujio hinoi? Soyong gana no aswk tong khai ba. Hingke aswk tam khainai. Hingke nono bui bisas khaiya rok wngkhai nwng mwtai puji twtwi kam rok khlaio hinoi? Oh, abo baba ni sai. Bhagwani lila. Kormo sara dhormo ler baba. Kormo khaithai no nango. Hingke nini nok rok khai bui de help khai riphai, chubawi de riphai na nini rang bai tango? Ang rang bai ang kosto khaio, chubakha masa oro. Sabo chuba? Yo. Bumung tamo? Sunamohon. Sunamohon? Sunamohon da na Sunacharan? Sunacharan. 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 Sunacharan na? O, bo chubai rikha no? Tei kebo chubanai kwrwi? Kwrwi. Nwng sade saka buino nwng kisa, ano kisa chuba di hinoi? Abole ang saya kho. Saya kho na? Sai naya kho kemno? Nwng sak saichung no nok tango. Buino sadi kisa misa chubai ridi hinoi. Abo somoi sa. Kha gwnang maya gwnang rokno kisa chubai ridi hin sadi ta. Abo somoi naigra na. Do, aswkno hambai. Hinkhe nini obo nok rok to na? Nwng o nok rok paiya khu ta nini nok rok na? Paiya. Paiya khu. Yong, nwng khai tam khlaima bagwi oro phaimani? Iko ang oro okonni bagwi phaimani. Yang naisik di. Tamni bagwi phaimani? Oro bui hogo kam khaina phaimani. Hinkhe oro achuk tong da. Achuk tongkhai bono chubana bagwi da achuk tong na? Na. O swkang khai khailangkha kam kisa. O swkango khai nwng bono haino chubai klang? Haino chubai ya, abo Sunacharan rang rw kha. Sunacharan nono rang rio? O, bo khai riwi maya na? Bo borok de horsa. Hinkhe chubai ridi ta kisa misa jokhon abo to bo ogon khai mwtai pujina hinoi bo nok rok tangkha, hinkhe jahoto bui bisas khainani bagwi kisa misa olo khai phayano salsa. Khaya wngnai bwle. Oh, salsa phayano. Salsa chubai ridi ta bono. Hinkhe bini obo nukhung rok polythene bai de halapnai na tamo? Polythene bai. Polythene bai halapnai na? Hinkhe yongni para khe boro? Sukia o. Sukia o no? Tamsi sakam bumung? Sochimohon. Sochimohon. Hinkhe aswkno hambai do.